nzunc mienh dorh daaih dapc hneiv naaiv, ih zanc naaiv mienh zoux nzengc bun mienh mangc hnangv. Mienh la'bieiv mienh zoux daaih hnangv. Mv deix se mienh longc mba'biv guanh mienh zoux daaih za'gengh hnangv gorx-ndiangx. Bun mienh muoz-doic daaih naaiv nziaauc bieqc naaiv bingx laangh haic. Mv dorngx se longc hlauv zoux daaih. Bun mienh muoz-doic zoux naaiv hitv kuonx daaih nziaauc naaiv. Yie mbuo daaih se gan ndau diuh hlauv jouh wuov. Mienh muoz-doic dorng mingh ga'naaiv, ga'naaiv yiem huaav maengx saang jiex. Mv deix se kaaix mienh zoux daaih naaiv, mienh daaih naaiv mangc, mangc zueiz. Mienh zoux qaqv ga'naaiv daaih, qaqv zaax. daaih ga'naaiv daaih bun mienh caux zorqv fangx daaih nziaauc mangc.